Сардаана муода театра үйэ чиэппэрин устата саха төрүт таҥаһын ураты истииллээн, ииһин, оһуорун-мандарын тупсаран, аныгылыы моһуоннаан тигэн таһаарда. Манна үгүс тарбахха баттаммат чаҕылхай коллекциялар айыллаллар. Кэрэҕэ угуйар иис кистэлэҥнэрин эдэр көлүөнэлэргэ тиэрдэр киһинэн театр салайааччыта, Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын туйгуна, учууталлар учууталлара, норуот маастара Зинаида Панохова буолар. Михаил Панахович ааста Ажаха элбэх кэлбит, отуттан тахха кэлбит, онно таманнааҕы бэйэбин кытта сылдьар оҕолорум 18 курдуктар. Отонно бу сыллар тухары 106 сылдьан ааста биһи театрбытыгар. 25 сыл устата Сардаана муода театрын иһинэн 200-тэн тахса үөрэнээччи кынат анньан таҕыста. Үөрүүлээх үбүлүөйгэ театр выпускниктара, билигин номнуо туспа суоллаах-иистээх дизайнердар, модельердар саҥа коллекцияларын сүрэхтээтилэр. Сардаана муода театра республика киэҥник биллэр. Бу айар түмсүү ураты ньымалаах үлэтин түмүгүн көрө, сэҥээрэ үгүс ыалдьыт кэллэ. Бу күн дьон болҕомтотугар саҥа муода сурунаала сүрэхтэннэ. Онон театр үлэтэ салҕанар, ситиһиитэ өссө кэҥиир. Надежда Назарова, Юрий Христофоров, Саха телевидениета, Нам улууһа.